sub camerario Kiovensi domino Tripolsci. Datum ex castris apud pagum Dives, die 4 mensis Iulii, anno 745. Gratissimum mihi accidit, quod quem me misisti virum nobilem mihique peracceptatum litteras ille tuas ad me datas recte tradiderit, ceteraque negotia ei commissa ex voto egerit. Non dubito quin quae ei significari feci omnia recte fideliterque ad te sit relaturus. Hinc nihil superest quam te certiorem reddere nihil mihi ex exemplo maiorum meorum magis curae cordique esse quam benevolentiam ac sinceram meam amicitiam, erga illustrem Polonorum rem publicam eiusque gentem inclutam ullo modo probare posse, cum nihil magis in votis habeo quam celeberrimam constitutionem libertatemque amicissimae rei publicae semper integram incorruptamque servatam videre. Fredericus.